Ora bon dia, bo ta den Ban Mas Profundo, awe nos tin komo invitado Disel Orphelin. Pero manera tur bia nos ta kuminsá nos programa di awe ku un di nos kantikanan ku nos tin prepará pa bo. Anto nos ta kumins'é ku esun aki. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, konsuelo di porta, o playa di alegria. Rosea pa biahero, for di leu o fo'i laman, refugio i solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo. Continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Sí, Kòrsou ta mi pais, Kòrsou ta bo pais, ta nos pais, un pais. Anto esei ta un punto klave ku nos ta keda enfatisá pasobra e hulandesnan despues ku dieseis trinta i kuater nan ta ataki nan, anto obligatoriamente despues ku nan pasa den e grip ku Adolf Hitler a hinka nan den dje ora nan a bisa nan ta neutral, anto Hitler a ataká nan tòg pasobra ta sa ku nan ta traisionero, nan ta promé nan ku a hiba asina tantu hudiunan pa Hitler mes kaba ku nan. Kas ki ora ku nan tin probecho personal nan ta wele pa dal tur stap. Nan a realisá ku nan schijnbeweging ku nan mester a dal na 1954 ku a hiba nos finalmente na Statuut, nan mester a bin ku un plan otro pa bolbe reposishoná e áreanan aki nan bou di otro strategia. Anto. Si por no yam'é kolonisashon mas, sino reposishon material. Anto nan ta usa tur forma, nan us'é ku Stasia, nan us'é ku Sint Maarten, nan us'é ku Aruba i nan ta us'é ku nos tambe. Nos hopi tin ku nos den un kantidat di difikultat adishonal na mal gobernashon pa masha hopi tempu. E echo ku awor aki nan nos outonomia ta bini na peliger ta un kos ku nos mester tene kuenta kuné. Anto e retórika chambòn di ku bo por kome outonomia, wèl awe nos ban kombersá ku Disrael Valverlende. Disrael, bon dia, bon bini. Bon dia, bon bini. Anto kontentu pa ta den bo programa. Bon dia. Kiko nan manda bisa? Un soberano bon dokumentá. Kon importante, Israel, kon importante ta un pais ta i kiko ta e kosnan ku nos tin di hasi pa nos salvaguardiá nos teritorio nashonal? Well, ok, e prome kos nos tin ku hasi, nos tin ku bai bèk anto siña nos historia. Siña kiko sosodé, anto bai bèk na 54, a firma statuut, na 55 Reino Hulanda a manda statuut na Nashonnan Uní, Basá riba un resolushon ku ta data di 1953 pa Nashonnan Uní husga Statuut pa wak si e ta kumpli ku kapítulo diesun di e manifesto tin hende tambe Karta Magna di Nashonnan Uní. Ok? Ku ta bisa básikamente ku Hulanda mester Statuut mester garantisá Antias i Suriname e tempu ei, lokual ta bisa un gobierno propio completo, pero conforme obhetivonan cu Nacionnan Uní a stipula den capítulo diesun di e manifesto. Anto basta riba esey, Hulanda a wordo, of e statuto a wordo huzga y Nacionnan Uní no a dune un brevet van Maken van goedkeuring. Nan no, nan no a... Aprobé. Ah, no a aprobé, no. E no. A bisa, nan tabata tin nan duda. Sí. So, si mi corda, e otro parti di historia ku ta doctor un rol asina clave den yuda elabora e statuut nan, ke la bisa ku ta un prome paso pa yega na lo camino nos ta tin di bai. Laga, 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 laga bai. E, e statuut, nan ta bisa, hopi ta bisa doctor a cosa, no, pero na mi, na mi, mire, mire, señor Kernkamp, ku tabata e minister hulandes e tempo ei, dokter Kernkamp, ku um, enkargá ku um, um, e kolonianan, ta bou di dje a traha e statuut. Anto bo por misa ora bo bai wak den e e nótulonan di Tweede Kamer di añanan kuminsamentu di añanan sinkuenta, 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 sinkuenta un, sinkuenta i dos, bo ta mira e desaroyo di e statuut i basikamente e ta el a bas bo por bisa el a wòrdu formulá praktikamente na Hulanda. Den e konferensianan rondó, bèrdat, a bin input di e representantenan di Antias i di Surinam, pero basically ta Hulanda tabata dikta wheel and deal kiko ta den, kiko ta sosodé i ta den i ta den Tweede Kamer vooral bo por bisa tur diskushonnan tabata bai tokante statuut, bo Dus bo bo por bisa simplemente ku statuut ta un produkto di Hulanda. Antori, Un produkto hulandes ta. Antori, antori e manipulashon ta mas mihó pasobra ta haña un gobièrnu formá na Kòrsou na 1954, 55, pa bai Nashonnan Uní bisa, ey, bai anda na aki numa felis pasobra nos ta bon, fantástiko, nos ta kontentu. Sí, e Nashon Uní, sí. Ta dos kos tin, no? E, bo tin e rapportageplicht, esei ta artíkulo 73, insiso E, pasobra kapítulo diesun ta konsistí di e artíkulonan 73 i 74. Ok, anto lokual Hulanda a pidi ora nos haña interim regeling, esei tabata 1950 pa nos, pa Surinam na 1949, ora nos haña e interim regeling, bo por bisa Surinam dus i Antillas a bira a bira pais i nan no tabata nan no tabata den e konstitushon mas di Hulanda. So prome ke esei prome ku esei tur e kolonianan tabata den e parti di e konstitushon di Hulanda. I ke a sosodé? Ora nos haña un nos haña un staatsregeling na 50, Suriname haña un landen landenregeling na 1949, e ora ei basikamente Hulanda a kambia a kambia su konstitushon i nos no tabata inkluí den nan konstitushon mas. Anto a base di esei Hulanda a pidi pa e no mester kumpli ku e raportageplicht, anto e politikonan di tantu Surnam komo di Antias Hulandes tambe di ku nan no ke pa Hulanda raportá mas tokante nos na Nashonnan Uní. Dus tabata raportá, e e paisnan kolonial nan tabatin e obligashon pa un bia pa aña, esaki ta promé ku yüli, nan mester a raportá òf nan mester a raportá tokante e desaroyo ekonómiko, e desaroyo sosial, e desaroyo kultural i tambe e desaroyo di enseñansa di e kolonianan na Nashonnan Uní. Anto Hulanda, ora nos ta interimregeling, Hulanda di e ke pa esei wòrdu terminá. Dus e no ta kumpli kuné pasobra un parti nos no ke i nos no ta den su konstitushon mas. Dus eigenlijk e no tin e su zogenaamde poder pa e pa hasi e raportahe. Anto lokual a sosodé na 55, Nashonnan Uní a dun'é e E a duna Hulanda eksonerashon basá riba motibunan konstitushonal, dus ku e nos no ta den su konstitushon mas, anto ku nos representantenan, dus Jonker ku Yrausquin, Ferrier di Surinam, nan di nan no ke pa Hulanda raportá mas tokante e desaroyonan na nos paisnan. Anto basa riba esei, Nashonnan Uní a duna Hulanda e eksonerashon di e raportageplicht, no di e otro obligashonnan ku ta mará na artíkulo shete tres, ku ta hopi. Eseinan Hulanda no a haña. Pero ke a sosodé? E promé manipulashon a bin un siman, esei tabata den e resolushon 945 di Asamblea General di Nashonnan Uní, esaki tabata dia 15 di desèmber di 1955, pues presis un aña despues ku a firma statüt. Pero ke a sosodé? Dia 22 di desèmber di 1955, dus presis un siman Despues ku a haña e eksonerashon di e raportageplicht den e resolushon 945, den Tweede Kamer na Hulanda, señor Jozef Luns, ku e tempu ei tabata minister sin kartera den kabinete Willem Drees dos, e a deklará lo siguiente ku de overige de overzeese rijksdelen hebben hun emancipatieproces voltooid. Ora el a bisa esaki, de facto e a bisa den Tweede Kamer cu nos proceso di decolonisacion a completa, el a caba. Anto, anto, kiko a falta nos? A falta nos. Dus, in feite, e promé ta un spin. Sí, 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 sí. E promé spin. Pero nos a falta politiconan atento pa, pa mira si comprende juego holandés aquí. Anto, e na, e, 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 pensamiento de entender que nos no colonia mas. Kaminda nos debidamente nos ta koló e pasobra ta solamente pa e raportahe plicht so Hulanda nan eksonerashon. Bo mira e p'esei so nada otro. I dikon bo por mira den e mesun resolushon nuebe kuarenta i sinku dikon nos ta kolonia ketu bai pasobra otro representantenan di otro paisnan na Nashonnan Uní, esun di Uruguay, esun di India, nan Nan tabatin e wega di Hulanda dor. Sí. I nan a nan a laga inkluí den e mesun resolushon dos amienda mas importante. Esun di Uruguay ta bisa literalmente ku ta Asamblea General so por determiná si nos tin un gobernashon propio 100% ku ta kumpli ku e regla e reglanan di Nashonnan Uní, ku e manifiesto di Nashonnan Uní ku ta kumpli kuné. Anto ku tambe ku e mesun amienda ei ta duna nos un. Bo bisa e ta un karta liber, un invitashon habrí pa nos, manera e embahador señor Fabregat, Rodriguez Fabregat a bisa, pa si den futuro nos tin kualke problema ku Hulanda, libremente nos por bati na porta di Asamblea General pa bin papia si nos tin un disputa ku Hulanda. Esei el a bisa. Anto, esun di India, di señor Menon, e ta bisa ku no ta pasobra Hulanda haña eksonerashon di e raportageplicht, di mester raportá periódikamente den su aña na Nashonnan Uní, esei ta nifiká ku el a wòrdu eksonerá pa e sobrá di otro obligashonnan mará na artíkulo shete tres. Men e ta ketu bai e tin e obligashon di kumpli ku e otro obligashonnan ku ta mará na artíkulo shete tres. Anto kiko ta e otro obligashonnan? E dosnan prinsipal ta lo siguiente. E dosnan prinsipal ta bisa ku na promé lugá ora Hulanda ta deal ku nos e tin ku pone interes di e pueblo di nos, nos mester tuma den presente awor aki, e mester pone interes di pueblo na Kòrsou riba tur otro interesnan. Dus, asta riba interes di Hulanda mes. Ku otro palabra, e tin ku pone, e palabra na ingles ta paramount, na hulandes nan ta usa dos palabra, nan ta bisa boven alles òf alles overheersend. Riba tur otro. Nos interes tin ku bin. Anto e úniko instansia ku por determiná ta kiko ta nos interes ta nos mes, no Hulanda. Bo mende? Hulanda no por determiná pa nos kiko ta nos interes, ta nos so por hasié. Esei ta un kos importante ku ta Hulanda ta mará te dia di awe pa kumpli kuné. E tin ku ora e ta deal ku nos, e mester pone nos interes na promé lugá. E por pone su interes na promé lugar, e mester pone di nos. Anto, e di dos, e di dos obligashon kardinal ke tin ta, e ta ob, el a komprometé su mes pa yuda nos inkondishonal, dus sin ningun kondishon, pa yuda guia nos pa nos yega un nivel di desaroyo tantu sosial, kultural, ekonómiko, riba tereno di enseñansa i tur otro tereno, ku e pueblo, nos pueblo por bisa ok, nos a yega un nivel di desaroyo kaminda nos por disidí di skohe pa bira un pais independiente, un pais òf kualke otro, pa bira un pais soberano. Manera Nacion Unida ta bisa, bira un pais soberano. Dus, esei ta e dos obligashonnan prinsipal ku Hulanda te dia di awe ta mará na dje. Ke si nos bisa fe 1954 bin te awor akinan, Hulanda tabata den default e nunka a kumpli ku Nunka, esaki. nunka, Anto nunka, awor ki nunka. koho che òf achi tampoko e ta kumpli kuné. No, no. Tuma nan no ta kumpli, nan no ta kumpli ku e reglanan di Nashonnan Uní. Awor, hopi bende nan ta bisa, ya, pero Digo. yen bon relashon ku Nashonnan Uní, tin kasèn, di esaki, di esaya. Esei por stroba nos riba manera awor No. ki bai e karta por fin nashonal di tur e islanan ku ta kuminsá primi na Nashon Uní. No. E pa bin wak. Wak, ta asina ki nos tin. Israel, bo dia. Ah, bon dia. Digo, mi ke mi ke bai promé ku bo mi ke bai un stap un tiki mas atras, so mas skucha mas skucha bosan kombersashon. Anto mi ke bai un stap un tiki mas atras. Ora ku ta tin e momento kaminda ku tin ku firma pa no tin kòntròl mas. Wo nos ta bisa, anto ta skibí, ta nos mes a bisa ku nos no ke pa e e kòntròl tuma lugá. Pero awor Laga nos ban, laga nos ban analisá e kos aki un ratu, pasobra ta tres fórmula so tin pa e kos aki por a tuma lugá, tres manera. Anto ora nos tin ku ban wak ku di bèrdat e tres maneranan aki, kua di nan ta bèrdat. E promé un ta, por ta posibel ku nos a keda pone bou di preshon pa asina e skibi ku nos no ke kontrol mas. Esei ta un posibilidat. E tabata bou di preshon asi, e kos ei bo no por no tin formula, bo tin bini wak pa bo hasiele, pasobra mi ta mi ta ordená bo. Esei ta unu. Dos ta ku. Huntu ku otro, meni mi tabata huntu ku bo, anto m'a bai di akuerdo ku bo, bisa bo ku si, mi ta bai ponele den mi konstitushon i mi ta bai bisa bisa nan pa no bin kontrolá mas. Òf simplemente esun último ta, mi tabata inosente, mi no ta sa kon e kos tin ka den otro, riba mi mes m'a pensa ku esei ta e mihó opshon. E tres maneranan ei tin pa pensa riba dje. Sí. No mester bin un investigashon pa sa si nos tabata bou di preshon òf nò, pa asina ei nos por anulá e desishon tumá ei pasobra e kos ei, Ok, la, si la, e la, tabata bou di preshon no ta bon. Laga mi pone esaki pa bo. Foi ora, si foi ora bo ta bai den delegashon di Hulanda, foi ora nos ta bai den delegashon di Hulanda onder leiding van Nederland, ta nifiká ta nan ta bis, ta nan ta instruí bo. Ta nan ta dikta. Ta nan ta dikta. Nos, si nos a bai ku nos propio delegashon Nashonnan Uní, esei lo tabata otro. Ora, ora, ora bo papia di vrije wil, anto di honestidat. No, na Correcto. Na ta ingles ta bisa free and genuine. Ok? Anto einan, tene punto mi ke yega. Anto, anto, anto einan, nos delegacion tabata forma parte di delegacion di Hulanda ku e minister hulandes, hm, señor Kernkamp, e na kabes. Dus to, lokual ta instrukshon ku e ta duna. Dus bo, Korekto. dus nin su, nin e minister, nin e representantenan di Surinam, nin e representantenan di Antillas Hulandes no tabata liber. Awor, mi pregunta ta awor, mi pregunta ta awor, kon ta hasi pa yega na e punto kaminda ku tin ku drai bèk e desishon pasobra e no tabata un desishon legítimo Ok, di nos. ok. Wak, e tin awor aki, hopi nan ta bisa nos mester bai bèk riba e lista. Ok? Pero ami ta bisa, mi, mi opinion personal ta, esei no ta nesesario. E no ta nesesario bai. Dikon? E, laat me bisa, e, e kuadro hurídiko di dekolonisashon na 1955 e tabata konsistí solamente di artíkulo shete tres i shete kuater, dus kapítulo diesun di e Handvest di Nashonnan Uní. Ami ta mira e um, um, manifesto, otronan ta bisa e, Manifiesto. ma, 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 otronan ta bisa e Magna Carta, esei um, e kami sun e um, E Carta Magna. Sí, Caril Monta ta yama así, no? Anyway, dos, dos diferente. E Carta Magna of e manifiesto di Manifiesto, sí. Ok. Nos, como ta bisa, um, lo que sucede, um, nos, ma, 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 me da un poco. No, sí, no tin e, nos aki, dus, e kuadro jurídiko a wòrdu ampliá na 1960 ku resolushon 1514 i 1541 di Asamblea General di Nashonnan Uní. Anto mas verder, na 1970, el a wòrdu ampliá tambe ku resolushon 2625. Ok, bo por bisa, bo tin ku bai riba e lista di paisnan, nan ta bisa non-self-governing territories, paisnan ku no ta goberná nan mes. Bo por bisa esei ta un opshon, pero e kos ta, mirando ku den resolushon diesinku, vooral diesinku kuarenta i un i diesinku bintiseis bintisinku a ta duna ta kiko e opshonnan ta si bo no ta un non-self-governing territory, pasobra den prinsipio shete ta bisa bo por skohe un pais ku un kolonia por skohe pa bira sea un pais independiente, e por skohe pa integrá den un pais ku ya ta independiente òf e por skohe pa bai bira bai un asosiashon liber ku un pais ku ta independiente. Anto na 26, 25 ta bisa e pueblo por skohe kualke otro opshon si hasi di un forma liber i honesto, pero bo ta bai bek na prinsipio dos ku ta para den resolushon 1541 ku ta bisa, pero esaki mester ta un opshon ku ta bai den direkshon di soberania. Dus, en tal manera, por ehèmpel, a sosodé ku nos na dies dies dies, ami nos a haña un outonomia, kaminda nos a haña consensus rijkswetten ku bo no por sali for di nan i ku ta mará bo na Hulanda. E. E ruta 180 grado otro direkshon. Dus, Pero dus ora pero bo ta konektá, dus bo bo ta tin, konektá ei. sí, dus bo tin kriterianan, Ashley, ke explica, ke explica. bo tin kriterianan legal kaba a base di kual bo por husga si un pais sea ta riba lista of no ta riba lista, si e ta un non-self-governing territory. Bo mane? Dus ta p'esei e ta pa ami e ta nesesario. Bo bo e argumento bo mester por trese dilanti Asamblea General. Esei ta mas importante. Ok, pero e ora ei por sali afó, por sali for dje punto di bista e ora ei ku ora doktor tabata skibi e dokumento aki, maske kuantu ta bisa ku el a skibié, e tabata bou di preshon e ora ei pa skibi sierto kosnan pasobra e Rijkswet, e palabra Rijkswet ei ta presentá asina tantu bia den dje ku mi no ta mira el komo un un asuntu ku ta un hende lokal a skibi e koi di su kurason. Pero esei ta mi interpretashon. Ta p'esei mi ta bisa, ma bisa mi kuminsamentu, no ta dòkter a skibi statuut. Explica esei kaba. A wòrdu a wòrdu statuut a wòrdu skibí na Hulanda dor di minister Kernkamp, professor dòkter Kernkamp, ku tabata minister enkargá ku kolonianan, ta e i su team a traha a formulá statuut. Bo wak manera? Ta ora a bin konferensianan di mesa rondó e tempu ei Antias i Surnam a bin sinta bei. Ta mesun su awor aki a sosodé, Hulanda a traha che sin konsultá ku nos. No bèrdat? La traha Sí, che. korekto, mi ta kombiná. Ta mesun kos a sosodé tempu ayá. Si m'a skucha e parti ei, m'a komprendé e parti primero i nos ta dal sírkulo, nos ta dal sírkulo visioso. Pero di tur manera, Sí. No, pero permití mi. Ahora mi rato. Sí. Bai, Tico, bai, Tico, bai. No, e konekshon ku mi ker hasi, mi bai un sideline, tira mi kompletamente pafó dje esei. Wak, e públiko no, ku ta bisa bo, mi no ta kome outonomia, si nos drenta den demasiado splikashon tékniko, nos ta bira kakafonia. Ami no por bai den kakafonia. Ami no ta bai den ken tin rason si òf no. Ta un hecho ku Hulanda keda hasi tur su weganan i nos a permití hasi weganan. Awor ta bin e punto, e punto klave. E punto klave ta Hulanda te ku awor aki ta hungando e mesun ròl. E islanan ku nan reposishonamentu di kurashi, kiko esaki lo por nifiká ora por resultá ku Nashonnan Uní bisa, Epa, red flag, tin kos ta pasa, Mi ta bai sinta huntu ku hende nana. Sí. Hulanda por stop nan pasobra tin kasé. No. Nos por Pasobra a base, ta, a base di votashon e, e ta bai. Anto ta asina ki nos tin ku bai kuminsá lobby serka otro paisnan. E promé pais nos, nos mester kuminsá lobby serka dje ta Indonesia, ku tambe ta un ex kolonia di Hulanda ku tambe a yuda nos. Pasobra e a bin na 53 pa hinka e kondishon ku e statuto mester kumpli kuné den resolushon 747. E ta e promé ku a yuda nos. Despues nos mester bai ku Uruguay, ku tambe a yuda nos ku e amiga di Uruguay, ku ta trae invitashon habrí pa nos por bai Nashonnan Uní. E di tres pais ku a yuda nos ta India. Ku ta kòrda, keda kòrda Hulanda ku ketu bai e tin ku kumpli ku artíkulo 73. Nos nos mester kuminsá kuminsá lòbi serka nan. Nos mester kuminsá lòbi serka e islanan den Karibe. Kòrda ku awor aki ku ta Sint Vincent ta presidente di Konseho di Seguridat di Nashonnan Uní. Sint Vincent, señor Gonzalves, minister presidente Gonzalves, nos mester bai seka e hendenan aki, dus ora ora nos skibi un karta pa Nashonnan Uní, e mester ta kopie konform pa tur e diferente hendenan aki, pa nos haña sosten di pa Surnam, Venezuela, Colombia, Jamaica, Trinidad, pa nan tur e paisnan di Africa. Nos a nos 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 mester no nos no por sinta na Kòrsou i manda karta. Nos mester. Lobby serka e otro paisnan tambe. Esei nos mester kuminsá ku e lobbymentu. Pa pa ora e ye pareu, si, precisamente bai kopia konfòrm. Awor aki, un dje kosnan ku sigur nos mester kuminsá hasi e lannan pakèt. E lannan pakèt ku e kartanan di Konops, nos mester ta bezig ta tradusiendo nan na ingles pa nos manda nan. Ke si eigenlijk si mi komprende bo bon. Eseinan ta kosnan ku awor aki nos supos ta hasiendo nan pa manda e pakete, anto mand'é ku e amienda di Uruguay, asamblea. Asamblea General contra huzga e cos aki pa mi basa riba e normanan di Nacionnan Uní. Ke si di, si mi comprende e lobby tipo cu bo ta bisa ei, loke nos ta haci ta, den un forma formal, nos tin un par di cos tin di haci. Abo ta mi lobby, ami ta haña geopoliticamente mustra cu bo ta sera aliado Precies. Hendenan ku Hulanda mes ta desgraciá, pero Sí. ka bini ta potencia. Precies. Precies. Indonesia. Sí. Sera aliado ku esnan ku a spierta akinan, anto bo ta hasi sigur ku Hulanda ta komprondé ku e wega aki tin di bai kaba. Sí, precies. E pregunta klave ta, E salida den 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 e direkshon di soberania ei ba ku nan a mata en paz descanse Helmin Wiels i a mata politikamente Schotte tambe ku a move den direkshon akinana i sin Ora lo e papia di reforma. Bai sera e kontakto ku Haiti kesaki kesaki. Es wak lo loke a sosode awor aki e e nan parece aki Pablo. E bon di awor aki ta kon ta manera ta varios hende, varios gremio, varios grupo den nos komunidat i den nos islanan ta papiando di Nashonnan Uní i kuminsá tuma e stap i ta kuminsá realisá nan mes ku e bo tin ku bai Nashonnan Uní. Bo wak, mira ami, mi mi ta den Pueblo Soberano i nos den direktiva. Nos a manda un karta, nos mes a manda un karta pa na for na yüli pa señor Rhuggenaath. Nos tambe ta sugerí bo tin ku aserká Nashonnan Uní i usa nan komo bo partner ora bo ta bai ku Hulanda. Pasobra ki ta sosodé, hopi nan ta, hopi, nos wak e kos aki for un otro ángulo. Ok, ban. Hulanda tin, wak, statuto di Hulanda es lo se yama déficit demokrátiko. Ok? Déficit demokrátiko ta nan ta, ta nan den e órganonan di reino, ta nan tin tur kos di bisa, pasobra ta nan ta rul tur kos. Nos, nos no tin nada di bisa. Awor, kon nos por kibra nan poder den einan? Nos por kibr'é ora nos ta bai Nashonnan Uní. Awor, dikon nos por bai Nashonnan Uní? Pasobra, hopi nan ta lubidá un kos masha masha importante. No ta Hulanda ta miembro di Nashonnan Uní, ta Reino Hulandes konforme statut ta miembro di Nashonnan Uní. Anto kiko esei esei ta esaki ta enserá? E ta enserá ku artíkulo un di di e Manifesto di Nashonnan Uní ta bisa ku tur e paisnan ta igual. Awor, Reino Hulandes, konforme preámbulo di statut ta bisa, e ta konsistí di Hulanda, Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Loke ta nifiká ku Kòrsou banda di statut, Kòrsou por usa e Manifesto di Nashonnan Uní komo su base pa e ora e ta deal ku Hulanda. Anto Hulanda por bisa esei no por, kan nit. Pasobra Reino Hulandes ta miembro di Nashonnan Uní. Anto e bisa kan nit, nos por kuestion'é na bai kuné dilanti Asamblea General sin mas, bisa dikon mi no por. Bon, ne? Anto ora nos, si nos negoshá ku Hulanda den kuadro di Handvest di Nashonnan Uní, no tin asuntu di Rijkswet, ni consensus Rijkswet, ni algemene maatregel van Rijksbestuur. Ta e instrumentonan ku Nashonnan Uní ta duna, ta duna, ta traha kuné, ta ku nan Hulanda tin ku deal ku nos. E tin ku traha ku un, e tin ku traha ku un memorandum of understanding ku nos. E tin ku traha un tratado ku nos. E tin ku traha un areglo ku nos. E no por, e no por bin ku Rijkswet, e no por bin ku consensus Rijkswet i nun dje kos nei. Bo ta schakela bo nos mes, bo schakela uit e kos ei. Simplemente bisa Hulanda. Mi no ta bai deal ku bo den statuut. Mi ta deal ku bo konforme e Handvest di Nashonnan Uní. Ta un derecho ku nos tin ta Koning, het Koninkrijk der Nederlanden ta miembro di Nashonnan Uní. Hulanda por ta paga e kontribushon, pero ta het Koninkrijk der Nederlanden. E het Koninkrijk konforme e statuut ku bo wak, dies dies dies, ta konsistí di Hulanda, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten. I fo'i ora nos bisa Hulanda no, pone e kos e konstituto un banda, ami ta deal ku bo konforme handvest, e por bisa nos no. E tin ku trata nos, e tin ku trata nos komo igual, pasobra artíkulo uno di e handvest di Nashonnan Uní ta bisa tur pais, tur pueblo ta igual. Hopi bon. Ne? Dus einan ta bo ta kuminsá na kibra e kos ei, bo ta kibra e poder, bo ta kuminsá na kibra e poder di Rijksministerraad. Ora bo usa e amiendo di Mexico, sorry, di Uruguay, ora bo usa e amiendo ei, bisa Hulanda bin, minister bai, Hulanda bin ku oplegging di un of otro lei riba nos, manera por ehempel, nan kere bin e tempu ku e sanksi, e sanksiewet europeo. Nos ta bisa nan no, nos ta kue usa e amienda di Uruguay bai ku ne Asamblea General bisa nan ke hasi kos ki tal i tal, laga nan di Hulanda bin, anto tanten ku nan ta den nos bota Hulanda no por hasi nos nada. Dus nos tin defensanan kontra di Hulanda ku nos por, ku nos bisa kibra nan poder riba nos. Ok, awor ban wak e punto. Awor aki nan un grupo bou di preshon ta bolbe bai firma. Firma pa seis aña. Tin un elekshon dia 21 di maart. Si tin un grupo mayoritario ku kurashi e por para tur lokual ka tuma lugar aki nan. Tukos, tukos, tukos. Tukos, tukos. So e porta di Nashon Uní nunka no a sera. E no sera ni ora. E te ta nos, ta nos ta wak nos tin un invitashon habrí 65 aña kaba. Te nos ta nos ta haciendo uso di dje. O bo, bo, Ashley, bo tin pregunta? Sí, paso e ora ei nos tin ku kita e ora ei anulá tur e kombersashon ku enti reino ta Hulanda, anto nos ta den reino bou di reino. I meni e e e konsepto ei Mesora mi ta foi mesa. Sí. Anto e ora ei, mi ta kere, si nos a kom, tende e conversacion ki bon awe meinta, ta nifica ku si nos tuma e posicion di ta igual den reino, nos por kita tur e documentonan aki fe riba mesa i kuminsá un no negociacion, palabracionnan nobo den reino. I Hulanda, wak, konforme artíkulo shete tres di e Handvest di Nashonnan Uní, Hulanda ta obligá, e ta obligá na yuda nos sin kondishon. Wak, Korekto. Pero, señor, kambia manera atrobe di PVV. Como den, den 2006, nee, tabata tin, tabata tin, den Tweede Kamer na Hulanda, nan tabata tin papiamentu over di diskushon over di bin ku gemene best. No kòrda ku Bosman ku Bosman ku Van Raak. Wèl señor Fritsma di PVV el a bai lesa el a bai lesa artíkulo shete tres. Anto el a bisa e kos aki ta begin van alle ellende. Pasobra nos no tin nada nos no tin nada di bisa. Si nan aplik'é nos no tin nada di bisa. Wèl Hasta señor Plasterk, ku tur e ku tur e metimento el a hasi na Sint Maarten, via gobernador, na Aruba, via gobernador, bo ta kòrda e e welga di Mike Eman? Korekto. Na Kòrsou, ok, e mes den Tweede Kamer, el a e mes a bisa ora Bosman a puntr'é, artíkulo shete tres, Nos tin ku kumpli kuné? El a bisa, Sí, nos tin ku kumpli kuné. Asina mes, ora el a skibi korespondensia ku ku Sint Eustatius, el a bisa, Bo tin ku alei zelfbestuur tur e kone ku no ta bèrdat. Dus, Hulanda ta tene ketu, aunke sa bon bon, ku e tin ku kumpli ku artíkulo shete tres. Anto, lo tarea tarea di nos tarea di señor Rhuggenaath i señor Steven Martina ta No no bin papia um, koe kensa kinan, pero keda korda Hulanda. ku e tin ku kumpli ku artíkulo shete tres di e Handvest di Nashonnan Uní i ku ta obligá pa yuda nos. E ta kon e ta obligá. Pues nada di pone bin ku kondishon ke kone, e ta obligá pa yuda nos. I yuda nos ku e proseso, nos proseso di dekolonisashon. Esei ta e tarea ku e tin. I nos mester kòrd'é Eksigí di dje ku e ta kumpli ku esei. Anto, di kumpli ku esei, e no tin ku bin ku niun koho, ni oho, ni che, ni nada. Nada. No hecho ta real ku e aktual lidernan no ta no tin e kurashinan. Ban ban deskribí anto, promé ku ku mi pidi pa deskribí e profil di e hendenan ku lo traishoná nos i e profil di e hendenan ku lo hiba nos den e direkshon kaminda nos a sali for dje yugo desigual akinan. Anto e vishon tambe di un hòmber manera defuntu Juancho Evers ta bisa fe trempan, Seis kita un ta sero. Anto awor nos a mira e movimentu di Sint Maarten, Kòrsou, Aruba pa eigenlijk drenta den un forma nobo di aliansa pa forma e moketa ei pa e optelsom por sagli un forsa. Ki ta e profil di e politico cu ke hiba nos na garantisa perspectiva pa e generacion actual y esun cu ta sigui? Wak, di mes e mester e mester ta un politico cu uno E ta e ta dominá e sa e historia aki di nos, di añanan sinkuenta, nos proseso de dekolonisashon, e ta un hende ku mester sa esaki bon bon, e mester ta dominé. Pasobra, lo bo ta bisa, ora ora bo no tin konosementu, bo ta swak bo mes. Bo tin ku swak bo mes. Pero di otro banda, un perso un polítiko e mester sostén di su pueblo tambe. Por eso ta importante tambe pa pueblo tambe wòrdu eduká i haña e konosementu nesesario di ke a sosodé. Bo manera pa nan por pa nan tambe por enkurashá e polítiko. Bo mes sa, ora tin un wega di futbòl, anto e tim di kas ta hungando, ora e ora e e komo se e e toeschouwersnan, ora ora nan kuminsá grita, nan ta duna e segunda rosea tòg? Wèl, e polítiko tambe mester di e segunda rosea pa e tambe haña kurashi pa e pa push'é den den e direkshon korekto. Anto esei no ta sosodé akinan. Sí, anto anto e pregunta huntu ku esei ta, si e polítiko ei ta falta e e E kurashi, loke ta hasi ta, e ta kibra bo kultura, kibra bo enseñansa, i ke den man di Hulanda, pasobra e tin sigur ku e lo no bay tum'é, pero abo lo no tin e kurashi komo pueblo pa eksigié di bo politikonan. I bo ta hiba e pais, bo ta hiba e pais hopi aña atras den su desaroyo. Ta berdad. Ta p'esei mester ke mester eduká e pueblo, mester eduká e politikonan tambe pa nan ta konsiente ku tin alternativanan ku Hulanda no ta e úniko alternativa ku nos tin otro alternativa. E meta di Nashonnan Nashon Uní, ora bo lesa artíkulo un di e artíkulo un i dos di e Manifesto di Nashon Uní, e ta bisa un di e metanan ku a lanta Nashon Uní ta pa pueblonan traha huntu ku otro. Awor, Hulanda economicamente el a isolá nos for sobrá di mundu. No, nos ta isolá. Nos ta, nos no ta bai mee ku sobrá paisnan na mundu. Si nos tabata bai mee ku otro paisnan di mundu, nos por tra tra nos relashonnan, nos ta bira menos independiente di Hulanda. No menos independiente di dje i no ta bai tin no ta bai tin espasio che oho ku i nada otro. Vamos ver, Pasobra nos ta den un posishon ku nos por wak otro paisnan, wak nan por yuda nos. I ta asina ki na na 1950, 50, e komo ta bisa e representante di Indonesia na na Nashon Unida, mi no rekorda su nomber awor aki, pero e tabata bon ku señor Ciro Ciro Kroon. Pasobra durante e durante di e e komo ta bisa e konferensianan, promé konferensianan di mesa rondó, nan tabata topa otro na Den Haag. Nan ta keda den mesun hotel. I nan ta papia. Indonesia ta spièrta nan kiko kiko ta kiko. Anto e Indonesia ta sa ku nos politikamente mirá ta inosente. Oye, ta p'esei nan a bin ku e kriteria ku statuut mester kumpli kuné. Pasobra. Comprende? Pasobra nos, wak, ta di un dia, di un di, uh, un dia pa otro, nos haya nos foi, um, um, laat me bisa, colo, colo, um, país colonial pa un autonomia. Sin ku nunca nos a prepará, no sin ku nos a pasa un proceso. Entonces, nan, una historia di siglosnan i e guera ku nan a bringa konsientemente kontra Hulanda pa nan, nos no tabata tin e kon ei. Bo manera? Nos hende nan koló semper ta hende blanku a rule nos, un dia pa otro, nan bisa kon. Anto pa kolmo, statuut a wòrdu aseptá sin ku tabata tin un referèndum. I esei tambe a wòrdu kuestioná na Nashonnan Uní. Nashonnan Uní bisa, Hulanda di no, referèndumnan no ta konfiabel. Awor mi pregunta, laga nos hasi un par di pregunta, pasobra ora hende a logra traha komo nashon asina astuto, bai Afrika, harma un negoshi di hende, hasi katibu, desgrasiá nan, bende nan mane mobilario, viola nan prinsipio kalvinista ku ta bisa ku komo hende di Dios no ta hasi koni nan. Plaka ta manda. Anto el a sigui manipulá te kawòki nan. Bo ta kòrda un tempu ku e promé minister a yega i bisa Balkenende, nos mester bin ku VOC mentaliteit bèk, no e mentalitat di pasa riba tur hende, piratiá, hòrta, sakia. Korekto. De echo ta Korekto. sigui ku Hulanda sí ta moviendo su plan pa kinan. Anto e sa tambe ku Helming Wiels, ke en pas deskanse, a muri, ku Schotte ta den prizòn, Ku Jacinta nan ke sera, ku America Today tambe ta manchá. Ke desir, e sa esei, pero pa su di malu, tin un kantidat di hende, no yama nan soberano, yama nan independista, hende nan ta bisa ta basta, el a bira mas grandi. Anto Hulanda ta hasiendo un par di zet stratégiko ku nos no ke kabi komprondé, pasobra si e logra den seis aña ku e tur bo kosnan di mas importante, ku e tur bo playanan, ku e tur bo institutonan ku e por gana sèn riba dje, ariba sierto momento no mester di ningun tipo di gobièrnu, i el a establesé un forsa hulandes akinan, inkluso ta trahando un terser Base? Base di ku ainda nos usa e motibu di esei, un base kinan ta nifiká si bo keda hasi e kosnan oprimí hendenan, finalmente hende deseoso di independensia, Tula deseoso di su libertat, e ta sakrifiká su bida p'e libertat ei. Indonesia sakrifiká bida pa e logra su independensia. Hulanda sa ku nos ta bai yega einan tambe, ku e pueblo aki ta bai lanta, anto ta armando tur su formanan. Sí, pero laga pone esei aki, no? Mi ta djis bai bek un poko den historia, e mentalidad di Hulanda, no? Boso boso a tende di señor Colijn, ku tabata minister presidente di Hulanda den añanan 30? Ok. E a bisa ku ta ku bendishon di Dios Na kuminsamentu di siglo pasá, Hulanda a kompletá su imperio kolonial. Anto, e imperio kolonial hulandes ta un ta un bendishon di Dios e ta. Dus niun hende, niun ser humano no tin e derecho di tòrnu na dje, na kibr'é. Esei ta e mentalidat dje hulandes, ta Dios a duna e derechi pa tin kolonianan. E mentalidat ei te awe e ta biba, ok. Pero di otro banda, mirando ku awor aki, e kos ku Hulanda a hasi awor aki, bo ta mira ku tin lantamentu na Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, Sint Eustatius mi ta tin papia di dje, Boneiru. I poko poko tur ta biniendo huntu. De facto, Hulanda a start un kos ku bo no por drai bek. E kaminda pa Nashonnan Uní e ta un echo, e ta bai sigui krese, bo ta ainda e ta bai koordiná, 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 bo ta ainda por ta e ta yen lòs, lòs, lòs un grupo aki, un grupo aya. Pero ta bai bin un momento ku e filanan ta bai sera. No solamente riba un isla, pero riba tur e islanan huntu. Sí, netamente riba esei. Ku nos Esei bai mes mi ke komprendé puntra ori. ku ta un Mi ke guera puntra ku ori. nos no ta bezig kuné. Daria, mi ke puntra ori. E hecho ku Nashonnan Uní haña asina tantu. karta protesta di diferente banda, diferente ángulo. Um, ta tin un tempu ku kampesinonan ke men di um, uh, piskadónan a manda karta pa Nashonnan Uní. Um, hendenan di, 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 di tera a, a, a manda karta pa Nashonnan Uní. Kende a manda karta pa Nashonnan E kosnan ki tur no por ta datosnan ku ta sòru pa e kos e para bira uno tòg. E ta bai bira. E ta bai, e ta bai bira. So, e ruta pa Nashonnan Uní e no ta bai kaba. Ento, aki nan nos, nos tin e tarea sigui eduká, eduká e hóbennan. Eigenlijk henter, henter asuntu di, henter asuntu di dekolonisashon e ta ku bai skol bèk. E ta ku bai skol bèk kuné. Nos mester, Okay. nos mester, den nos, e mester bira issue den próksimo kampaña polit di elekshon. Seka nos. E mester bira un issue importante. Bo mane? Nos, nos mester keda ku e fokus di anto keremi e ta bai, e ta bai bira. E, e ta, e, e ta bai. Anto, dado momento, pasobra Reino Hulandes e tin, e tin un struktura habrí, e ta manera un, un, un bòl di hilu. Una bes bo lòs, bo lòs, e ta bai sigui lòs. E ta bai sigui lòs. Un punto clave. Sí. Se Semar, Semar ta boré, si no Semar ta boré, ta Kòrsou ta boré, si no Kòrsou, por ta ta Aruba, Por ta ta Bonaire, por ta Sint Eustatius. Un hende boré, kla ta. Kerem e kos bai plan fe otro. Un punto importante ku bo a identifiká kaba un parti di e profil pero tambe bo a bisa bo mester dje bai lado pero den mundu djawe bo mester bai e guera mediátiko tambe manera bo a bisa tradusí e kosnan zòrg pa yega serka e hendenan zòrg pa yega den media tambe paso na Nashon Uní mes nan por kere ku nos I, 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 i un kos solo mas importante no e hulan e hulandes mes de Nederlandse burger e tambe ta kon ta bisa ta ignorante riba tur e kosnan aki e tambe mester wòrdu pasobra daarna ta manipulá e burger tambe hulandes gañ'é eigenlijk for di 55 mera mi a bisa ku e deklarashon di señor Luns minister Luns den Tweede Kamer dia 22 di desèmber Kaminda el a bisa ku nos emansipatieproces ta voltooid, el a kuminsá na gaña, nan a kuminsá gaña, gaña nan propio pueblo. Ku no, ku kon ta bisa e proseso de dekolonishon a kaba kaminda Nashonnan Uní a ni aprobá statüt. Awor pregunta, Covid a permití nos mira un kantidat di kos, inkluso ku di repente, manera Ashley bisa, a sali leinan ku tur paisnan na mundu ke ehekutá, ku ta pone tur e pueblonan rònt mundu ku nan kabei ta lanta para, anto bo ta mirando awor aki nan ku e leinan ku nan di no ta pa emergensia keseinan tin su propósito ta, pero asta riba e reglanan di covid ku no ta basá riba lei di Hulanda, Hulanda tin un movementu ku yama wakker geworden burgers, wakker worden, nan ta start e movementu pa hende ta lanta pa nan Latino, latino. Latino. Pa nan resistí kosnan ku no ta bèrdat. PCR test tin su buraku den dje. Ken ta bisa social distance ta bon? Ken a bisa bo tapa boka ta bon? Awor tin prueba ku tapa boka ta bon. Ken ta bisa bo e grupo ke si, e grupo ya no? Ken ta bisa bo bo por restringí mi libertat? Ken si bo ta yando meskos ku e movimentu mundial ku diripente a kuminsá kibra e statua di filantropo ku ta sèti desgrasiado ku ta den negoshi katibu. Anto ke sènge hasi hopi bondat ku nan basha na abou, basha na abou di Petro Stuyvesant na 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 Merka, nan basha esnan na Hulanda, na Inglatera, diferente paisnan. Anto nos ta nos a kuminsá get rid di e statua di Peter Stuyvesant. I te ainda tin hende ke traha e statua di Peter Stuyvesant i ke den e museo di dilanti na Scalo einan. Ke desir, mi pregunta ta, haciendo uso di esei, lo ta falta un lider ku por konektá e dots den na otro pa bisa, mi ta bai apelá na e hendenan ku ta sapateando na Hulanda, bisa na e kos ku bo ta sapateá kuné, te esei nos tambe ta sapateá kuné. Pasobra bo mes minister, pasobra Rutte kasi sigur den elekshon ku ta bin, nan ta bin bèk. Pasobra ta bai bin un reakshon kontra nan derechismo i absolutismo. Meskos e gobièrnu aki tin ku ta bin bèk. Pero unda profil ta ta? So ta falta un hende ku ta dominá historia, dominá idioma, ku tin e personalidat di por komuniká i haña aliado i negoshá. Sí, no, nos mester tin esei. Eigenlijk un persona mester bira un team. Un team di hende, un team di hende lo ta hasi kos aki. Bon, manera? Pero e tin sierto kosnan ku nos a mester studiando of pasando dor di e kosnan e dianan aki, mi a pensa den mi mes ku e hendenan ku a traha e ambiente di Uruguay, ku a traha e ambiente di India, e ambiente ambientenan di Indonesia, e tres señores nei, nashon uní. Eigenlijk un di e kosnan nos por hasi ku nan ta duna nan nòmber na un kaya na Kòrsou. Awor ku nos tin un rotonda Hariri, kuasi nada pa nos. Ok? Si nos por duna, pasobra ora hende nan ta bai puntra ken manera ei ta. Ken, bo sa, nan ta bai pu, hende nan ta bai puntra. Anto ora ei, bo ta ya bo ta bai konta ta kiko ta e amiento di Uruguay, kiko ta amiento di India, kiko ta e amiento di e amientonan di Indonesia. Hopi bon, Hopi hopi bon. bon, hopi bon. Hopi bon. Ora Entonces, nos ta práctico, laga mi ta práctico, mi ke Sí. embarrass abo, mi ta puntra Ashley. Ashley ami Sí. ku. Laga nos Sí. nos ta devil advocate. Den profil Ok. ta mira señor Ruggenat, Absolutamente ku no. bo ta mira señor Steven Martina, Absolutamente ku no. bo ta mira señori, señora, señorita Elsa Roosendaal, Absolutamente ku no. Bo ta mira señor Isama Cuello. Cesar El Ayubi. Tampoco. Bo ta mira señor Eugène Cleopa. No. Bo ta mira señor Juniel Carolina. Un tradó, pero tampoco. Bo ta mira señor Pek Pitas. Bon corazón, pero tampoco. Bo ta mira señor Obispo. No. Bo ta mira señor Hato. Tampoco. Bo ta mira Jazel, Jael Plet. E ta young, hopi ko isiña, pero no. Bo ta mira Giselle McWilliam. Giselle McWilliam. Um, asina ki e, e lo, e lo tin ku siña e proseso ei pe Pero kuminsá. Pasobra E porta un e por, Sí, e por, Sí. e por. Entonces, ela é importante. Bota mira senhora Suzy Dr. Miller. Beverly Moses. Señora Moses tambe mi ta kere lo por ta un bon diplomátiko. Mi ta kere ke por ta un bon diplomátiko. Bota Tin mira, sigur. bota mira senhora Suzy Camille Raymer. Um, tin ora mi ta bisa e ta un tremendo persona, anto tin kamin tin bianan e ta duna mi duda, pero e ta un di nos, un di nan ku nos tin komo un pilar sigur sigur si. Nos tin ku tene na konsiderashon. Bo ta mira señor Cadel Wilson? E, e, um, no. Ami si ta mira. Bo ta mira señor Ben Whiteman? Wara, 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 wara. Wara, bai, bai back. Cadel Wilson. Bo sa, um, mi tin e mixed feelings. No, Pero ma si no, mi- mixed feelings. Sí, sí, ok, bon, bon. Mi ta bisa bo Ben Whiteman. Bai, bai, Ben Whiteman tambe mi ta mira como un patriota. Lami wak. Señor Van Eyten. Sí, bo ta mira, señor Van Eyten. Van Eyten. Mi no conoce mashao PDJ, pero mi no ta mire, no. Bo ta mira. Martinez. Luigi, Luigi. Ah, Luigi Van Eyten. Van Eyten. No, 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 no. Luigi Van Eyten, absolutamente ku no. Bo ta mira Danny Ruiter. Um, e tambe bini for di e mesun huki. Um, mi ta mira nan tur riba e mesun... No, tampoco. Bo ta mira Puki Alberto? Mi no ta mira ele como un diplomático tampoco, no. Dame wak. Mar Martinez. Qua? Qua si? Martinez. Martinez. Son di Kem. Ah, Ta un hende pa bo bai wak pasobra bo no konosé, nos no sa nada di dje, ma ni nos tin ku sa ta kiko e ta hasi. Si awor ta deskartá, so no na kara ainda. René, René Rosalia. René Rosalia. Esei si, esei si mi ta kere ku ta un, um, un patriota total. Gisette Rosalia. Um, ta un pareha, un pareha ku tin e mesun pensamentu. Ta su ruman, ta pareha. Ta su ruman. Ta ruman nan ta. Ta ruman nan ta, no brua kosi. Pordonami, pordonami, pero no, wara, wara. Pero wara, mi ta, mi, mi ta mira ku nan dos tin e mesun pensamentu, esei mi sa. Señora Bulbay. Di unda señora Bulbay ta? Tambe. Tambe. Nos a promé. Indira, Indira. Indira Bulbay. Ah, Indira. Sí, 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 Indira. Indira ta un luchadó di hopi aña. Errol Cova. Errol Cova a, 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 a desapuntá hopi. Marbella Felipa. Marbella Felipa mi ta mir'é komo un persona ku tin hopi kurason, anto e ta dispuesto, mi ta kere ku sí por. Larmonie. Sí, señora Rubilda Larmonie. Tabata um, un mandatario kaba, el a demostrá i e ta dispuesto, e ta kere den Kòrsou. Mi ta kere ku sí. Ramon Chong, se ta trata e kortina. E e Ramon Chong. E ta saka nan trese nan dilanti. So nan ta trata. Mi sa, mi sa. No, pero Ramon Chong um, tambe Kon ku bai bini el a hasi hopi pa turismo, pero tòg i nan el a laga hopi di deseá tòg. Mi mi ta sinti mi tin un dualismo di pensamentu den dje di dje. Loke m'a promove hasi ta no, m'a promove. Oportunistanan anto esunnan ku tin patri ku ta patriótiko. Patriota, korekto. Nan wak ke mas nos por a pasa por alto. Den nos religiosonan, bo ta mira un nòmber ku ta bula sali pa bo, i bo ta bisa, Epa! Señor Juliet! Rei mi tin hopi aña ta hibando e mesun mensahe, pero un kos mi por bisa, um, mesun, mesun, um, mesun fervor ku mi ta mira. E koki exercise. Para, para. Mi ta mi wak e e kos ta ku e no ta duna su parti pa e e e e e funshonamentu total. No, mi no ta mir'é, no. Religion katóliko, Monseñor. E e mi no mi no um, um, mi ta sinti duele di mi ta sinti falta di Armando Armando Römer. Mi ta sinti masha hopi falta di dje. Papi Esprit. Mi ta mir'é, mi ta mir'é komo un, un hende ku tin hopi kurashi, pero tòg mi ke sa miedu ta laga nan na kaya. Ya, nos un sobra masha. Ah, Caril Monte. No. Um, tur bia di nobo, kada bia ku el a yasla, el a bole bin bèk bin mustra ku ta un yu di Kòrsou e ta. Men di hopi apresio p'e. Na mi wak si mi ta kue un hende ex presidente di banco MC Trump? MC Trump. Esei tabata un yoyo ke men di tur bia e tabata bruha mi, e tabata hiba mi bai bin, eh, mi no ta tin nada na dje, mi no por a komprondé, nunka. Na mi kon par di hendenan den den gobierno to, Kenneth Gijsbertha. No. Uh, Armin Conquet. No, absolutamente ku no. Uh, den Banco Central, uh, señor Eis. Meneer Eis ta hopi sabí. El a wòrdu gañá dor di Hulanda. Esei ta un di e ehèmpelnan. Un, un di e ehèmpelnan grandi. Um, na mi ta. Mi dei, sí, un di e ehèmpel grandinan kon um, traishon ta tuma lugá di parti di Hulanda. Hoe het op het Antillen niet heeft gewerkt. Un hende ku realmente ta un víktima dje sirkunstansia ku nos ta papiando di dje aki. Pero no keda luchador, sí. No keda luchador. Patriota, No. no, patriota no. Señora, Mi sintié. Zeus, con Zeus su fam ta trobe. Zeus de la De la nooi. nooi. Zeus de la nooi. Señora Trado, el a yega den hopi chucumpé, pero mi kier sa e tin un patriotismo grandi kuné. Ok. Es decir, técnicamente nos no pasa un lista na asina grandi, no? E sindicalista, e sindicalista. Bisami un como te bisami, e luchador. E, e, um, um, Berber Royer. Sí, pero ya. Sí, ok. Um, es un, es un di prison, es un di prison ei. Um, Esun ku ta den sindikato di prizòn ei. Nan ta di afo. Mi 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 por mi por imagina mi e e e tin forsa e e tin su e su corazón ta na lugar. Mi mi no recuerdo su nombre ahora. Señor Laurens. Señor Laurens. Laurens ta no? Sí, ah, es un prison. Eso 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 es un de Silicor. Eso es Silicor, Siliei. Siliei. Eh eh, tremendo. Hopi bon. Ke si, no sa, no sa. Ora mi compari hende den prensa. Yasmin Pinedo. Yasmin, um, mi ta goza su forsa, tin bia e ta inspira mi, no tin bia mi ta keda mani, pero a Yasmin ta un luchador y un patriota sigur. Germón de Lima. Germón ta un hoben ku ta biniendo y mi ta mira hopi futuro den dje. Mi ta mira ku e ta hasiendo su máksimo esfuerso pa e ta mas mihó ke por. Mi ta dunele, mi ta dun'é tur thumbs up. Rigeron. Rigeron ta un luchadó tambe, pero um, ah, ok, laga mi bisa si, laga mi bisa si. Ke si den Yves Cooper. I no, total, esei ta un soldat fe na kuminsamentu te na final. Aunke ku tur su kontroversianan, pero si no tin Yves Cooper, no tin kritika kompleto riba e lugá. Master e ta. Awor ban ku e Charles Cooper, tuma pasa mi ronda. Charles Cooper ta un patriota. E ta un patriota. Sí. Esi cosa mi pasa den ronda, bo mira ku nos no tin hopi hende. A mi hasi otro pregunta. Bo ta mira un comeback di Gert Schotten? Osea, un víktima grandi di sirkunstansianan, un luchadó grandi, un tremendo persona ora bo konosé, e tin su kurason na lugá i mi tin sigur ku hustisia real lo vense i lo mi mir'el den arena polítiko hopi pronto na Kòrsou atrobe. Anto Jacinta Constancia. Esei ta esei ta un no tin un yu Kòrsou un un mucha di boka mas boka ku Jacinta ke men di si e ta di boka e ta di Kòrsou that's it. Anto hasi e pregunta ei pa nos dos pasobra mi ke mi mi no ke komprometé bo kesei pero ta pa mustra ku e kantidat di luchadónan pa e kousa akinan. Awor na Sint Maarten Sí, bo sabi tin un un palanca di un muher para ahí nana. No ta Sigur, sigur. Ah, ah, correcto. Sí. Anto na Sint Eustatius ku sa ku ku Na Sint Eustatius tin baranca grandi para ahí nana. Você. Ora bo conta tur eseinan bek. Nos ta yega na e seis ku defunto Juancho Evo di seis kita un ta sero, pero nos ta drenta den fase awor un ku ta un, un ku ta un, un ku ta un ta seis. Ese nos ta serando e forsanan. Na mi bai ariba un kos ku tòg lo mi ke mustra bosan kiko ta perspektiva di Kòrsou pa tambe loke ta playa kine. Esaki. Esaki ta pa nos mira kon hulandes ora nan drenta, sea ta ku korupshon òf ku lobimentu pa violá reglanan lokal ku no ta konta pa yu di Kòrsou, a traha esaki un isla den laman. Anto e mes un gobièrnu aki ku ta drecha Marie Pampun ku de fakto a krea un vijver pasobra e awa no ta bai laman, a skohe pa no traha un breakwater ei denter nan. Meskos ku hotel na banda links, meskos ku Bawasa pa krea un playa pa públiko lokal einan. Nos ta kòrda ku Dutch Grill semper ta kere traha einan e playa, pero el a bisa gobièrnu mester tuma un desishon pa ku e e porkeria ku ta yega, e awa sushi ei, sea ta bebe un pipa ku ta bai mei un kilometer afó di un manera ku esei no ta perhudiká òf buska un otro solushon p'e. Ke desir di, te esei ta e pasa ku esaki tambe. Esaki ta playa Kenepa. Awor Tico, Sí, contame. permití mi. Permití mi un ratu. Renta. Ya tabatin hopi aña kaba ku a bini un un plan, tabatin un plan pa krea un Nos ta bini plan, nos ta bini e plan. Na nos para un rato Ok. riba e, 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 e playa. Pasobra e playa Ok. ta duna un bon bista esaki di playa promé, esaki ta before. Si bo mira na unda e toilet ta, kaminda e toilet ta ku ta kinanan, ta Sí, un ne- tercera blauw. parte di e playa nan nan a masakrá. Un tercera Asina. parte di e playa nan a masakrá. Mientras tanto ta Completo. tin forma pa baha hende skondí di parti patras einan. Pero mi ke pa wak awor ku nos ta bai ariba, mi ke pa boso wak e tereno rondó di dje. Pasobra ta dikon bo ta kere tur e movementu ku parkeo, ku bus pa yega enanan. Dikon bosan ta kere? Suponé, anto biaha bo den awor, suponé ku e intenshon ta pa duna hulandesnan e terenonan akinan, anto kita e úniko playa públiko internashonal feyu di tera. Wak, manera ta bisa, No por. m'a bisa diferente bia kaba. Un kos ku parlamento ku mester kuminsá na hasi, ta hasi ta un lista di inventaris di tur loke nos ta komprendé komo nos patrimonio nashonal, nos rikesanan i nos rekursonan natural. Nos mester traha un lista. Si nos traha lista di nan, ku nos identifiká kiko nan ta, e ora ei nos por protehá nan. Entonces, Ei ta traha kaba. En ta sufisiente, no ta sufisiente pa djis bisa pa djis suma tratadonan internashonal. Nos tin e lista na man pa bisa esaki, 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 esaki. E dekreto. No por mishi ku nan. Punto. Esei, esei, esei mester bin. Nos a pensa, no, pero Opinion. Okay. Fácil pa bo por crea un, un bajada pa tour de um, gente ku disabilidad, auto, bicycle, tur hende ku ta kana slow. Tur manera bo por a crea tur facilidad pa hende nan por yega fácil einanan y no stroba e beach pa nada di mundu. Si paso si bo ta bai pone e koki na playa Kenepa, bo ke bisa mi ta na unda bo ta bai ke? No, Paso bo ta tin e rampa ei, ainda bo tin di pone heru frus aki bai drenta den awa ku ta daña e aspekto dje playa di mas bunita. Pero tin solushon, tin solushon di negoshi. Pasobra ata aki Bo por lanta un lagun hende lanta e negoshi di huur e kon aki no. Daman bo ta bai bo ta huur esei e ta para risibi bo, bo ta paga un prijs, esei ta bo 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 chair ku bo ta usa. Ta kuantu hende ku desabilidat? 30, shen pa dia? Anto a base di esei bo por krea un negoshi. Bo ta bai propagá esaki internashonalmente òf bo ta definí manera pa bisa riba bo lista kua ta e playa ku ta kuminí bo pa basié yu no por ta mas a kresi ku e konstrukshon aki ka kibra un tersera parti di bo playa blanku kaminda hende mester pa traha e kos kinan. Ke desir di e pregunta klave ta Berdad nos no sabi kiko a tuma lugar e minister no sa of nan ta tapando pa mas adilanti bisa ku a duna hulandes ta meskos ku ke duna hulandes na Klein Kòrsou. Kon abo ta mira e reglamento di nos patrimonio nacional? Ami, ora, ami ta, nos por hasi ku un manera Merka hasi. Merka simplemente deklará diferente terenonan tempu di Theodore Roosevelt. Pon deklará nan parke nashonal. Sí. Awor, Si bo deklará, si bo deklará tur e, tur e playanan parke nashonal, kla bo ta. Sí, anto e pa, bo a bisa un punto klave pasobra ora bo drenta Sharm el Sheikh, nan ta puntra bo na airport si bo ke kumpra e permit òf visa pa bo drenta tur parke nashonal. Ta paga nan 25 euro. Si bo disidí aya banda nan bo ta drenta un di nan, E ta kosta bo 35 dòler euro pa unu so. Ke si nan ta purba moda di bisa hende, lo bo ke bishita esei tambe ku ta nos playanan ku nos Christopher Park, ku nos Shete Boka, Watamula, bo ta deklará nan parke nashonal. Parke nashonal. Yega ta paga 25 euro pa drenta. Tico, mi ta bai pronostica algu. Mi ta bai pronostica algu. Esaki ta mi pronóstiko. E investigashon ta bai bini si e kos ta bon así, si òf no. Anto e resultado dje investigashon ta bai bisa bo ku e no ta dje malu ei tòg, lag'é sigui numa. Ta mi bisa bo. Esei ta e pronóstiko. Pero e resultado di e kos ta ku no ta bai keda así. Pero e daño, e daño ekológiko ku nan a hasi na e na e playa ei e mester keda restaurá i si e no keda restaurá mester paga daño i perhuisio pa lokual ku a hasi na e naturalesa ei. No por tum'ele mas. Nos no por tuma e tipo di kosnan aki mas gewoon djis asina. Si e e resultado di e investigashon bisa lag'e bai numa pasobra e ta hopi leu kaba, mester bisa absolutamente ku no. Sí, pero bo ta bisa un punto sumamente importante pasobra si bo traha un lista di cuanto playa publico tin, bo ta yega na e lista di casi 20 playa publico, di cual e publico mesun sa cu nan tin. Correcto. Pero cu ta nuebe ta esnan di mas popular. Cual ta e playa di mas popular? Playa Kenepa. Sigui pa Playa Caracas Bay. Despues Playa Kenepa Chiki. Despues Santa Cruz, despues Daaibooi. I Playa Forti. Lagun ku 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 Jeremi. Ta nifiká ku bo sabi ku e preshon riba e playa neinan pasobra ta tiki tin ku e ta hopi ke si bo tin di hasi sigur ku bo no ta kita nada pa hende drumi na laman. Al kontrario bo ta kondishoná otro meskos ku bo ta bisa ta na tur playa hende por kana sunu. Na tur playa bo por hasi hedonismo. Na tur playa bo por toka muzik. Ai no, bo ta definí esakinan ta p'esei hende ta bai Santa Cruz. Pasobra einan bo ta toka bo muzik trankil si hende ta reklamá. Ta p'esei otro ta bai Daaibooi. Pero si bo ta sabí, anto sektor públiko kada bia ta mustra dede den man di gobièrnu. Loke bo ta hasi ta bo ta bisa wak-ki, gobièrnu ta bai hiba delantera ku e tres promé playanan ku nos ta kondishoná bisa pueblo te esaki te esaya i kon e diseño ta, e forma di mas fásil. Anto bo ta pasa un dekreto manera bo ta bisa kaminda bo ta obligá tur doño di playa públiko pa den un periodo, pa playa privá, pa den un periodo transitorio yega na esei, paso huntu den tantu aña bo ke yega na sertifikashon internashonal di e fasilidatnan na playa, pero tambe di e awa dje playa. Anto esei ta nifiká e awa dje playa pa bo no ta basha porkeria ku ta bini den e awanan akinanan ku ta sali for e wc, ku ta sali for e tualèt ku bo konstruí. Anto e ora bo ta hasi kosnan na drechi. Pero nos no ta hasi kosnan aki na drechi. Anto tin un punto klave. Abo yuda mi, Ashley. Sí. Bo ta hasi un onderhandse aanbesteding. No? Ku ta turista bureau. Esun ka sali 3.500 gulden mas karu. Bo ta bai kombersá kuné p'e bah'é. Kiko P'e bah'é. bo por? E ta mas karu? Ki misi abo ta bai negoshá kuné? Number dos. Ken a ta pa negoshá? Un ta tin un checklist ku tantu minister komo minister di turismo pero CTB mester tin Bo ta bisa bo, esakinan ta e konan ku nos ta kontrolá. Ba base esaki si, anto bo ta laga nan pará. OE a manda bisa bo ke tin e pèrmit. Anto e ta bo problema. Pero bo por bisa si ku esei no ta bo problema. No, e checklist ta konta pa tur esnan envolví den e proyekto kinan. E bèrdat ta minister a bisa ku CTB a faya formalmente den esaki. Pero Tico, nos tin ku ta realístiko. Unda e pintura ta? Unda e diseño ta di e, Una e, e, maqueta. e plan? Ah, Unda sabe e diseño, unda e diseño dje plan ta pa mi por bisa e ta bon si of no? Um, kon ke estudio a keda hasi? Ke men ta ken a atendé ku e pasobra ta bisa bo no tin mester di bouwvergunning pa bo kuminsá nada na un playa. Kon e koi ta posibel? Anto de ken ku ta por kuminsá konstruí kiko ta na un playa e ora ei? Ta kon e koi ta bai? Anto wak Anto otro de tin kos, so sali na kla awor, ku un lift kaminda e tabata ta, si por solushoná e problema i lo no kosta mas ku binti mil dòler. Ta dikon a bai p'e opshon aki? Ah, anto e ora ei tin un kantidat di kos ku laga mi para ma ayer mi a filosofiá, so ami ta gusta di bai dirèkt si kendenan ku Minister Steven Martina. Mi di kuné, laga mi filosofiá ku Minister. Failure, no? Si bo bisa un no ta, what's in the name ora bo yama un kos un failure, no? El a bisa e e e no ta wak asina nan, no ta manda bisa un nan wak. Ami wak si mi ta mira akinan. Ami wak ke esei ta e ventaha di e sistema aki, e ta permiti bo wak tur kos mesora. E di e no tabata responsabel pasobra ta Minister Giselle McWilliams a acordá e plan di kesi ora e no tabata tei. Anto, ku ta bèrdat, esei mi sa. Amo manda bis'é, Señor Steven, permití mi duna bo e siguiente kontesta, permití mi filosofiá huntu ku bo. Anto no rabia. Uno, failure only makes us makes us if we recognize it as such and accept it as part of life. Ke sirbi? Bo tin di rekonosé si ku ta failure. Anto, and sees it as a learning experience. Dor di ku bo no ke ripití e mesun unsuccessful previous step. Awor fe ora bo dal un par di stap ku bo tin di korigí, Ta un eror. Naturalmente bo ta siña fo'i dje, pero no bin spene atrobe como si fuera cu bo no tin no di haci e pregunta. Bo señora mi ta bisa bo, ta cua ta e lesson learned? What went wrong? E tabata e defining dje project, supervising dje project, visualisa e proyecto y nan, ta falta research datas, criterias, ah, tur e con y nan. Bo ta tin un PERT system cu ta permiti bo bisa awor mi tin di controla tur esto bureau y DOW y VVRP pa mi tin sigur cu e plan ta den e direccion cu tin di bay pa niun ta dal mi palo pasobra no lo mi da. Nan ta tira hopi fastball riba e ministernan. Pero ki bo haci al contrario? Bo haci da Bay para y nan bay broma cu un tekening. Bo ta mustra Un tekening. kos ku bo no a mira. Un kos ku bo no a mira. Bo mira pero ta porque tekening ta gaba e asunto. Anto a bay un app rond awe cu ta mustra cu nan sa bon bon, anto incluso e director di OW sa bon bon kico ta e plan pa cu e hulandesnan den e area. Ta p'esey nan laga e hulandesnan traha riba e construccion. Ta p'esey nan laga e como hulandes papia di e proyecto ke haci manera e no sa. Anto si ta riba e nivel y nos ta gaña manipula e informacion, nos tin un problema bastante serio riba nos pais. Riba e punto eynan mi ke yega ku bo, Tico. Riba e punto exactamente mi ke yega ku bo. Paso no ta awor aki e plan aki ta existi. Corda, e plan aki tabata pa nan bai traha un hotel ei riba nan. Anto nan a traha e boom ei riba pa por a sera e boom pa asina ei cobra hende pa bin pa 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 bin riba playa playa Kenepa. Un hotel. A bini hobennan a bin hobennan un tempu a bin tira riba e e cas di bewaker ei tira ku bala ku nunca mas no tin niun bewaker ku nada mas na e porta ei. Pero bon, nan tabata kier a pone un hotel i amigunan di tera a reklamá ku nan no por hasi uso di e teritorio ei. E plan ei a bai drumi. E plan ei bai drumi un ratu den kashi. Awoki e ta bini bèk komo apartments ku vila ku kos, pero ta e mesun idea, e mesun plan. Pasobra e parkeo ei ta traha pa e struktura ku ta bai bin. Anto E koko nan ta yama rampa pa baha hende handicap, hende ku desabilidat. E rampa ei ta pa hende kana baha bai abou. Ta nan turista, hende nan doño nan di a vila nan ei tin ku kana bai abou na nan gemak pa yega laman mesora. Esaki ta e plan. Pero laga nos no gaña nos mes. Hotel Barceló. Ha? Awel bon anto. Hotel Barceló. Awel bon anto. Awel bon anto. Mi ta Hotel kòrda Barceló. ku ta ayera e kos aki ta ta. Ku ku amigunan di tera a bisa absolutamente ku no. Pero e kaso Anto ku tin dilanti nan di seguridat no ta e ora trele ta George Hook, que en paz descanse, na 1986 a trele pa por garantisa seguridat ora e kampaña Desde el Gusto a kuminsá ku ama guia. Sí, Tico, esei ta bèrdat. Esei ta bèrdat. Pero ora ku e plan di hotel aki a bin, nan a pone e boom ku bawaker. A bin hende bin tira riba e boom pasobra nan ta kere bai laman. Anto niun hende nan no por a drenta, nan a tira riba bawakernan. Bawaker ku boom ku tuko a habri. Kla, Owa. niun hende mas bin nunka mas. Unda, unda esaki ta na Playa Kenepa? Pasobra esaki ta e kos mas importante. Kon bo ta E kos yega? no por. Ke si No tin lugá p'e. No tin lugá p'e. Antori, No tin lugá p'e. meskos ku bo ta bisa ku ta tur kaminda ta mira anda sunu riba e playa, bèrdat bo por konsentrá riba un niche. Anto bo ta destiná algun dje playanan públiko ku espasionan spesial na parti oost, parti west, parti paden, kaminda huntu ku e playanan privá bo ta krea un fasilidat pa si bo bai tras dje niche i nana sea ta korendo si of no. Ta negoshi korendo mi ta buska modo di daña. Pasobra si mayan definí ku hedonismo of nachtstrand, meskos ku tin na Sint Maarten, berdad, Jamaica, ku Trinidad, ku Barbados, tambe ta importante pa bo yega den un niche, ami tin problema kuné. Solamente bo tin di definí si na unda i kon, anto kon bo ta bai siempre. So, tempu ami ta mucha, nos ta bai frena, frei gezellig bai. Kese ta tin e playanan kaminda bo por hasi un kantidat di kos. Anto bo tin di I bo destiné. no por kue nos mihó playa, bo no por kue nos mihó playa anto hasié un kos pa un destinashon spesífiko i de deprivá tur sobrá hende di dje. E no ta bon. Sí, anto ta p'esei e lei tambe ta faya, pasobra señora ki tin e meneer Rita Swart ki tin rason. Pasobra laman ta di pueblo, anto mester tin kriterionan kla. Anto si bo traha den e laman einanan, Bahuasa, Klein Kòrsou, ta su dice, ke bo ta kobr'é? Pasobra ami sa ke bo ta kobra ami OZB. Ta kiko ta e OZB di hòrta awa, traha un tereno, pasobra e tereno ta sali mas barato si bo a kumpra tereno, pasobra finalmente bo tin un top konstrukshon riba dje. Kon bo ta kalkulá OZB riba esei? Pero bo ta transparente ku esaki. Anto, yu hende no sa ku pasobra Aqualectra kai tras, hopi di e proyektonan pa ku korente a kai tras. Korente ta e koriente mas barata ku abo ku ami na kas. Anto e ora por ta asi ku ta duna e invershonista diesinku aña tax holiday ku permit pa importashon sin OB, sin ABB, sin QXI, anto e yu di tera tin di bay traha minimum loan, anto ni minimum loan no tin, flexibel, ora nan keda ta manda bo cas, anto Anto e finalmente. úniko kos, e úniko kos ku bo a pidi el e ta pa bo habri e kaminda pa hasi aksesibel di playa keda konektá pa tur hende por pasa di otro banda pa bai Monumentu Tula. Ni asta esei bo no a honra e komunidat di Kòrsou pa bisa wèl nos a duna bo tur e kòki, duna nos e pida ei so. Ni esei tampoko bo ke duna, bo ke sera e muraya mustra ku ta bo ta doño di tur kos. E Sí, pero kos esei tambe aki. esnan ku a negoshá, esnan ku a negoshá so dia Suzy Camelia Römer a negoshá na Sonesta, el a saka e pida Un pida grandi dje tereno einan ku despues e doñonan nobo kier a bin claim ka start asina tantu moveshon riba dje. Ke si Manny, ta nos hendenan no ta bon. negosha malu. Sembra. Un ta negosashon ta malu no. Depende ta kiko e kosnan ta suma wak. Tiko tin prinsipio. Tin kos ku yama prinsipio. Anto ora bo tin ku prinsipio bo tin ku bisa tende wak mi ke asesibilidat di mi hendenan por pasa kompletu riba mi ban di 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 laman. Bo ta sera bo portanan, bo ta hasi kiko ku bo ke, pero ami tin ku kana riba mi playa. Awor bon ke hasi esei, bo ke stroba un proseso ku mi tin ta pensando pa años, mi ke e plan di otro banda pa pa Monumento Tula ta un un via kompletu. Abo ta bisa pasobra bo ta einan bo no ta kumpli ku nos. Antes nan bo koperashon tampoko no ta na lugá. Bo Sí, ta pero riba e lugá, pero atrobe pero si bo bo no ta koperá negoshá, ku e lugá. si bo negoshá ku un hende ku. E negoshi ta all inclusive. All inclusive ta esei e ta hasi, e ta sera e lugá pasobra si no kon e ta hasi kontrolá ku hende dje E ta forma sera un hèki, e ta sera un hèki pa bo no drenta den su lugá, pero bo ta lag'é kana, bo ta lag'é nan kana bai playa si. Bo ta kana ke banko. Sí, sí, korekto. No, no, bo ta gewoon laga e playa habrí, sera un hèki modo ku abo, bo tin banchi pa bo drenta. Si bo tin banchi bo por drenta. A mi ta bisa bo den forma técnico, una bes ku nan negosha all inclusive, e ta bira difícil pa bo hasi kos asina. Pero tabata e idea pa di punta pa punta nos tabata ta aksesibel. Awor ban spera ku den e konstrukshon di koridor ku nan di ta pa públiko lokal pero ta gewoon kampaña polítiko ku ta bai bini tiki mas trankilidat den e áreanan ku ta mishi ku e kasnan di e piskadónan ka bira atrakshonnan spesial di kumindanan ku tin di ber ku laman ku e mesun piská ta trese. Pero yatenan ku bai pone den. Esakinan e lift kompakt pa pa por tin solushon. Si e lift ta kosta 22 mil dòler, anto nan no a opta pa esaki. Kel sirbi ta pueblo ta hesa si ku e kosnan ta hinká den otro. Unda yatenan ke hinka den e haf kaminda e piskadónan ta pone. E punto klave awe ta ku si bo no paga tinu un kantidat di desaroyo ta tuma lugar riba bo pais. Nos sabi ku Hulandes ta den área di Zakitó ku Mundu Nobo ku ta tratando di Jaro kumprando kas pasobra ta esei ta bai bira e áreanan mas importante den e konstrukshon di kosnan ku ta tuma lugar. Pero nos ta spera e públiko pa e no bende e kas einan. Si e ta tin mester 50 mil pa e kas, pa si e ke get ready dje me e pidi un mion. Pasobra final e tin di subi subi. Pero no, nos ta permiti e hulandes take over nos lugar, anto ta esei ta ta e spiertamento ei. So nan. Esei, esei, deklará tur kos na Parke Nashonal. Si, korekto. Si. Pero ora e polítiko tampoko ta echa hasi slice na su ventaha. Su asuntu. Pero bo sa, bo sa Tico, nan tin un formula ku ta bisa, um, ora bo bisa nan kobra nan un miyon, e e hulandes tin un sistema di bin bisa bo tantu e ta paga anto esei so e ta paga ke men di gewoon e ta keda einan anto e ta baha bou di mitar di lokual ku bo ta dun'é tambe ke ni tur bia e mesun prinsipio e mesun strategia ke men di ami no komprende no no por sigui asina aki nos hendenan mester un tiki mas konsiente nos mester e forma nos hendenan un tiki mas mustra nan kon importante kuantu balor nan tin i kuantu balor nan kosnan tin asina nos por kuminsá nos tur kuida e kosnan huntu pasobra ta huntu so nos por kuida nos kosnan pasobra hendenan no por bin ku e kosnan bai kuné mañan ku Dios ke unda nos tin ku bai biba Klein Kòrsou Klein Kòrsou tambe tin un desaroyo i nan antiko no lubida tin un kos ta pasa na Klein Kòrsou ei ku niun hende no ke papia di dje pero ta mesun kos asina aki e mesun kos ki ta pasando ayanan. E mesun kos aki ta pasando na Klein Kòrsou. Esaki ta un, esaki ta un atrosidat, un barbaridat. Awor tin hende ta This is a bisa. song, a simple song to celebrate the nice things, a bright day, so colorful. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. There is happiness all around my body. From this world, I am the queen. Nothing that I undertake. Nos ta para aki na e área kaminda aki ta e graf kaminda a dera Felipus Ludovicus Brion ku Felipus Ludovicus Brion a muri 27 di sèptèmber 1821 anto ku despues di un misa solèm el a ser derá den kaminda ta ta biba den Rozentak akinan ta kaminda su restonan ta ta. Presidente Guzman Blanco akuerdo di e famianan pa saka e restonan e dia 17 di sèptèmber 1881 60 aña despues ku el a muri a. saka e restonan akinan, pero no ta asina mas a saka e restonan akinan, el a bai den un seremonia masha bunita mes deskribí pa señor Way Hoyer. Anto ta importante ku e informashon akinan nos keda rekord'é. Si nos tira un bista rondó dje área akinan promé ku nos drenta den detayes kon henter, bo ta mira ku ta un área kompletamente deskuidá. Kinan tin portanan kibrá, e vegetashon ya moribundo. E úniko kos ku ta na drechi ta e palu di wayakaki ku mester wòrdu kòrtá i di trim. Tin masha hopi abeha den e área kinan. Pero esaki ta un punto ku ta konektá nos ku dos kos masha klave mes ku ta e kunuku di Blenheim ku e kunuku di Rosentak. E Rosentak tabata ta propiedat di famia Brion. Einan Brion a muri blo bashí pasobra su rikesa el a gast'el den e guera di i lucha pa independencia di Gran Colombia. I mas importante tambe ta ku e hunto ku Simon Bolivar finalmente el a haña for di e kasnan na Inglatera, el a haña fiansanan grandi kasi na balor di 1.8 mion Ku finalmente el a muri ku un debe masha grandi mes, pero tambe fuera dje debe kinanan el a muri tambe blo bashí. E ta tin tuberkulosis. Nos sabi mayoria di e luchadornan aki debí na e forma vigoroso ku nan a hiba e lucha pasando den tur tipo di tempestat, tantu den infierno, den winter, Den kayente, den klimanan ku ta bai kambiando, a sufri di tuberkulosis i a muri di tuberkulosis na edatnan relativamente yòn. Otro punto importante ta den e área kinan ku e no ta asesibel mas, porta ta será. Nos sabi ku dia Willem Alexander, Rei Willem Alexander, Su Mahestad Willem Alexander a bin Kòrsou a kore basha un tiki asfalt, drecha un tiki, tira un fèrf riba e kòkinan keda Akinan. Mi no ta kulpando niun hende, hecho ta asi ku ta di importansha pa nos komo nashon mustra mes atenshon ku Venezuela a mustra di esaki pasobra nos sabi ku e restonan a wòrdu transportá via di barku, un barku aleman, pa La Guaira pa despues e bai den e iglesia ku a wòrdu restorá i formá den e Panteon Nashonal kaminda tambe próksimamente tin intenshon pa saka restonan di piar tambe pa hib'el e Panteon Nacional pasobra finalmente ta realisa e rol asina clave cu piar a hunga. Ora pa nos mustra un tiki honor na e dos luchadornan heroenan aki tambe, anto pa hunto cu Tula posiciona nan na UNESCO of rond mundo como nos heroenan nacional cu ta merece un posicion den historia mundial. Ta ora pa nos cuminsa pensa den forma mas dinamico manera e hobennan ta pensa pa haci nan historia, pasobra tambe ta parti di nan historia, asesibel na nan pa nan por wòrdu inspirá pa e loke a forma hendenan komo personanan klave ku a hiba lucha asina grandi pa nan tambe den realisashon di nan karera den e bida kòrtiku aki nan tambe por hasi hazañanan mes grandi ku nan. Te akinan Tico Vos huntu ku Curaçao Multimedia Production, Manchi tras di kamera, Henky bulando e drone pa nos haña par di bon shot. Bo por magina bo, bo por magina bo, Iko, tremendo reportahe, pero trobe, wak unda nos heroenan nacional ta. No, no, so. Nos heroenan ta den panteonnan nacional na Venezuela cu tur honor. Anto nos hobennan no tin e informacionnan aki tocante di nos mes hendenan. Anto e ora di mes nan no ta bai hiba un sintimento di patriota, pasobra e sintimento patriotico no ta den nan, nan no sa ta ken nan heroenan ta, nan no sa ta kiko e luchanan, kon e luchanan a tuma lugá. Tin awor aki, m'a mira na skol sekundario, nan tin un, nan tin un, un, mi por yam'é un foyeto, un foyeto ku e muchanan di havo ta siñando for di un foyeto ken nos heroenan ta. Anto ta den un página nan a splika henter bida di Luis Brion. Anto den un página nan a splika henter bida di um, Carlos Piar. Anto mi ta puntra mi mes ku ta esaki nos ke pa nos muchanan sa. Anto una ves ku ta esaki so nan sa, kon nan por tin un sintimentu ku e lugá aki ta un lugá pa lucha p'e? Nan di, nan lo no hañ'el nunka den nan sanger. Nan lo no hañ'el den nan venanan. Sí, i manera Israel a bisa, si bo no sa bo pasado, bo no ta komprondé bo futuro. Bo no ta komprondé e spiritu di luchadónan idealista ku a usa tur nan kapital, no, pa por saka un pueblo for di e yugo di Spaña. Spaña ta un pais kruel. Tambe usando religion katóliko konkistá rònt mundu pa dominá. Hulanda harma su West Indies Compagnie i Kòrsou komo un dje basenan pa pirateá hòrta hendenan akinan i bai den guera. Ta paisnan sangriento ku a bai den guera kontra nos ta paisnan di pas. Anto ta importante pa nos por haña dignidat dor di komprondé, manera bo ta bisa Ashley, kon por ta posibel ku nos historia, pasobra mi ta hasi, si mi gusta koló mi ta pura moda di mustra bo. Si bo mira, lo bo mira ku mi tin hopi potrèt ku mi ta share, hopi video ku mi ta traha, hopi programa ku mi ta traha. Pero e historiadónan ku so ta si nan paga nan, nan ta traha. Anto si bo Juist. bisa pinta e kos heel, anke ta kora, e ta pinta historia heel tambe, gana bo historia tambe. Kende Correcto. E punto clave ta, nos tin di conecta nos hendenan, ta pidi Ashley, nos ba un proyecto hunto pa nos conecta e heroenanan di un banda cu nan reputacion internacional, di otro un banda cu nan hazañanan local, pero tambe cua estatua, cua kua kua mosaico unda nan biba, kua arkitektura, kua fortalesa, kua bataya, kua area, kua bario nan ta tei, unda nan drenta, ki nan hasi. Anto den un rato di ora bo ta haña un bon bista, pero si bo ke amplia, henter e plachi ta sirbi bo pa kada bia bo sigui amplia ainda mas riba bida di esaki. Anto Pero ta laga bo si ta orguyoso di a konosé un persona asina i podisé haña e inklinashon di por imitá e tipo di hendenan aki na un ròl asina aki. Claro. Pero un kos, un kos mi ta sinti falta aki na Kòrsou den nos monumentonan ta un un kandela eterno. Sí. Ku ta, Laat bisa ku ta keda ku mester mester keda sendé te dia ku henter e proseso di dekolonisashon terminá. Oi bon. Eh, bo tin varios bon idea na na. Ami skibi kore. Oi bon. Ami skibi Oi kore. bon. Ami ami ta gusta, ami ta gusta. Ora bo tin bon idea, bon idea ta kos di karga. Bon idea ta kos di sigui kuné. Tremendo. Nos diseño nos tin e kadena, e kandela eterno i tambe. Sí. Israel, ki, ki bo ta recomenda e publico cu ariba un cierto momento tin asina tanto avalancha di informacion ta yega cerca dje? Bo tin dies minuut pa focus na. Ok, wak, lo cual, wak, mester bin, mester bin, mester bin um, sigur mas uh, formanan pa por informa e, e, e pueblo. Uh, lo cual ami ta sinti falta di dje realmente Ta un korant na papiamentu kaminda bo por manda bo opinionnan. Pasobra mi ta haña e formato ku e korantnan ta hasi aktualmente mi ta haña muchu muchu komersial i anto limitá. Dus mi no èkstra ta un korant hopi lesa pero e no tin e espasio pa hende por pone opinionnan, dus ingezonden stukkennan. Anto einan mi ta mi ta sinti falta einan di algu, pero tambe mi ta sinti falta di siklonan ku por ehempel nos universidatnan, mas ku universidat, ku nan tambe mester bin ku mas siklonan den siman kaminda por siña hendenan di nos historia, di nos balornan, etcetera, etcetera. E pueblo mester wòrdu eduká pasobra e polítiko e ta sali for for di pueblo. Anto si e sali for un pueblo, si e polítiko sali for di un pueblo ku no ta eduká, bo no por spera hopi mas di dje. Dus e tambe mester wòrdu, dus mesun kos ku e e ta mester wòrdu eduká, e pueblo tambe mester wòrdu eduká. Pasobra ora e pueblo mes. por kon ta bisa e por kai bek riba e pueblo, pueblo kai bek riba dje. Pueblo por enkurash'é, enkurash'é pa huntu, ta huntu mester bai un kaminda. E por ta e ta dilanti pero nan mester ta su tras. Entonces, dus e, e cosa ta un, un wisselwerking e mester ta en, entre, entre nan. Dus en, en nan sigur mi ta sinti falta, mi ta sinti falta di um, un forma mas strukturá pa nos informá, informá pueblo, informá hóbennan. I sierto, i ta bira tempu ku nan bo ta mira ku sierto tópikonan mester bai skol, mester kuminsá bai skol. Den e kada tantu aña mester reevaluá ta kiko ta bai skol, anto lokual tópikonan ku ta bai skol mester ta tópikonan ku ta di importansia pa e vishonnan ku nos ku proyektá komo pueblo pa futuro. Pa e hobennan ku ta bin pa nan por bai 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 ku nan bo mane e kos e kos mi ta hopi importante anto pasobra un di e fayonan ku bo ta mira nos por kulpa nos por kulpa Rhuggenaath nos por kulpa nos por kulpa Steven Martina nan tur yen kos pero si nan no sa Nan no sa, manera mi ta kòrda mi tabata papia ku Denicio Bryson un par di siman pasá, e tabata bisa mi por ehèmpel Rudy Cruz e tabata minister di hustisia na Aruba pa hopi aña, pero nunka di su bida e ntende di artíkulo shete tres di e manifesto di Nashonnan Uní, nunka di su bida. Awor, entonces enan enan bo ta sinti tin un hames gran grandi kaba. Awor aki mes hopi hopi di nan no sa. Sí, pero bo ta bisa un punto clave nana ku ta pone inquietud anto den nan hende nan ta comprende kon nos a invita bo tambe pasobra ta un Ashley ta ami ta Disrael ta un par di hende ku ta Layo ya Lionel Yanga ta un par di hende ta bisa sa mi ta usa mi tempu liber pa mi buska e informashon koba den informashon parti e informashon pasobra no olbida e video ku nos a mustra inana ta bo tin di bai filma bo tin di pidi un amigu subi e drone pa bo pa bo enkele mustra e area ku ya kaba riba nos mapa bo ta mira Rozentak. Ora mi bisa el a muri nan, un ta einan el a muri dia el a yega Kòrsou. El a muri na Skalo. E no a bai serka su ruman. Su ruman tabata biba na Skalo pero ta tin kas na otro Vaderlijkshuis tambe na otro banda. Kas sigur ta den e área kaminda Landsloterij wòrdu traha einan. E ta ei mas. Pero ta hendenan boluntario ta traha muralnan pa konektá un mosaiko Pa bo kòrda, epa, Luis Brion Piar a biba den Rif, Moises Frumencio da Costa Gomez a biba na Rif, den kas aki, pa bo konekt'é ke estatua, pa bo konekt'é manera Moises Frumencio da Costa Gomez ku Roy Catochi kaminda rònt di tafel a tuma lugá. Ke si nos tin di yega na un kos si, ku ora mi bisa bo, Brion, mi ta bisa bo, Brion, tin un statua na Plaza Brion. Tin dos estatua ku ta tin promé na Museo di Kòrsou. Tin un mural, tin un mosaiko riba e edifisio ku awor kinan na otro banda ta di Sociale Zaken. El a bringa na Rodeweg. El a bringa na Fort Beekenburg kaminda e tabata na mando di e guarnishon. El a hiba bataya klave na Cabritenberg. El a drenta, también na Yuma Kamba ta tin kurashi pa ejército ku nan. Sentiores. Sentiores. Ta huntu kuné, ki ròl el a hunga den esei? Anto bo por konta un par di kos èkstra ku el a subi Cabritenberg, pasobra ta sa unda e Dodehoek ta. Ata mi ta blou spera un militar ban ku mi Cabritenberg, pasobra mi ta kaweta pa mustra mi Unda ta e dodehoek? Pasobra ta komo ta tin un dodehoek e por a subi kue e ehérsito di Murray di sorpresa, anto nan ku nan barkunan den bahia di Caracas bai a disidí baha lihé kore drenta e barkunan bai pasobra si e kue despues di esei Fort Beekenburg e ta bombardiá nan nan muri. Asina mes Murray a bai muri na Klein Kòrsou. Pero nos mester por konektá nos kon nan. Nos mester por sabi ku di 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 paisnan ku ta bisa manera Colombia. Bolívar a duna Colombia su mitar di su libertad, e otro mitar ta Brion a percura p'e. Brion a domina Orinoco i ara domina e area ku despues a bira Ciudad Bolívar ku ta ke sigui ku nos mester haña dignidad esei. Paso ora piar yega no, miedu nan ta tin di piar. Hasta hendenan den ehérsito di Bolívar ta tin miedu di piar. Paso e ta ta un vrijheidsstrijder di pura seba, paso el a palabrá ku e Sranka tuma over na Haiti kaminda el a bringa. Haitianonan. Kaminda drenta, pasobra ta tin haitianonan tabata bringa huntu kuné. Kaminda e drenta e ta liberá tur hende a hasi katibu. Anto, ya. Wak, manera na Merka, na Merka bo tin un Martin Luther Day, Martin Luther King Day. Aki nan Kòrsou por ta tambe nos mester kuminsá pensa di bin ku un Dia di Brion. Dia di Brion. Dia, dia di Piar. Tipo di cosa asina, bo sa caminda bo ta dedica un dia pa ai. No, no, no necesariamente bo tin cu duna, duna liber, duna, haci un dia liber, pero un dia pa ai cu bo ta dedica, no mi sa dia, e dia cu e persona a nace of dia el a muri. Dia di Brion, dia di Piar. Pro, pro, proclama e dia ei, bo sa, bo ta duna, de forma ei bo ta trece e, como ta bisa, e historia poco poco back den e pueblo. Si antes que un hende ta bisa, no ta straño cu nan bende nos héroe nacional, anto si laga e estatua di Peter Stuyvesant pa años mas largo, te dia pueblo cambia cos. Sí, sí. Ami sabi cu tin hende ca manda yama ministernan bin puntra, so mi ta testigo hunto cu nan, unda e estatua ta. Ama bisa minister keda leu for di koe nan pues e estatua no forget it nunca mas le bin back i nan. E prome building story na Kòrsou ta e estatua di Petrus Stuyvesant. Despues Merka start e movimento. Sí. Prome, prome lugar na mundo of um, laat me na Kòrsou. Kòrsou a kuminsá ku henter e asuntu. Pasobra mi tin sigur ku hopi pais lo por a soñ'é, pero Kòrsou ta e promé un ku a tuma e desishon di hasié. Anto wak aki nan. Polis lokal ta duna bisa. Mi tin un news pa bo sta na Kòrsou. Na Blenheim, ruman muhé di e filósofo di mas grandi di mundu ku yama Baruch de Spinoza ta derá. Lamentablemente ku na Blenheim Ta un par di e graf, nomber di e graf si ta den e Joodse Museum na den Punda, pero mi no sa ku nan a saka foto, mi ta e buska di tur e grafnan ku nan nomber ku ta na hebreo. Pero e tipo di informashon ei ta kla pa nos sa, paso nos por konektá yora e Blenheim, no solamente ku e hudiunan aki nan, pero tambe ku un di e filosofonan di mas grandi. A nos por splika nan kiko ta filosofia. Filosofia ta loke, por ehèmpel, Steven Martina a hasi ku su spel. E di, Ey, bo por yama e kos fayo. Si bo ke bo teme fayo, e ta un lesson learned. Bo lesson learned, pa mi no hasi e mesun eror. Bo por lagi na ke ta filosofia di wasser. No, para, para. E otro parti ta ku tabata un bon intenshon. E intenshon tabata noble. Ta un kos tremendo e ta ku e intenshon pa trese e hendenan desibilidat ei bou. Ruman, un kos malu ta malu, kla. Sí, sí. Anto mi amigunan na Hulanda ku ta papia aleman ta filosofia di wasser kunkumber. Wasser kunkumber, konkomber di awa. Ta komo se yama kore na Kòrsou? No, Tico, m'a bisa bo, m'a bisa bo ku bo ta sensurá, Tico. Bo ta sensurá. Sí, so bo tin mas di bisa ku hendenan ta gaña. Nan no ta papia bèrdat. Nan ta no ta papia bèrdat. Babu na awa. No, no usa e palabra gaña, bisa nan no ta papia bèrdat. Na Aruba si si e beach ta públiko pa hende lokal. No mag di pone niun hèki, nada nada mas. Suma beach ta pa tur hende. Carlos Andres Perez no tur a tuma un desishon ariba sierto momento Ku tur e hotelnan ayina na na Maiquetía mester abi e entrada pa e públiko bai landa. Anto e di bosnan regla ku security kon bosnan ta ordená e kosinan. Bosnan bende koi kome ku koi bebe ku nan pero bo por stroba nan si di drenta ku nan kos. Anto el a pone rèspèt. Anto nos a falta hende ku e profil di amor di pais pa por respetá nos konan. Nos ta traha programa. Digo, skucha, Un otro un punto mas importante pa bo sa, e asuntu ku nan a nan tabata serando e trapi, pasobra bo sa tòg ku awor aki ku nan ta nan ta trahando e rampa, nan ta bezig ta destruyendo e trapi, pasobra e trapi mester keda será. Dikon, Tiko? Anto eseki ta un motibu spesífiko. Tabata bai pone un. porta na e hek, un heki na e e punta di e brug, meni na e rampa. Pasobra bo lo no por pasa ku juk ku nada den bo man pa bai na e playa, pasobra tin un snack, un tienda eibou. E intenshon tabata ta pa niun hende no por bini na playa Kenepa ku juk ku nada den nan man. Anto esei tabata e motibu dikon nan ta bezig ta kibrando e trapi pa hende no baha fásil ku pia. Sí, pero e trapi tambe ta parti di nos herensia tangibel i intangibel. Pasobra ta un trapi Korekto. natural. Ke si bo tin mag di, si si bo no ke us'é, pero bo tin mag di kibr'é. Ami si a kana riba dje, dja sabe nana. Un eshon ta bisa ki nana, masha bon mes. Vitland Campañar, mi mayornan a sòru di duna nos historia di Piar, Brion i Bolivar for di chikí. Paplepel, korekto, nos ta falta hende ku konosé nos historia. Anto ku esaki tambe nos ta yega na fin di esaki, nos ke manda bo danki pa bo por a kompartí asina fásil ku nos un informashon pa nos mira e hulandes no a kambia su aktitut di dominá, di apsolutismo, no libidá kon nan a bringa i te ainda ta un dje pokonan ku tin monarkia, kon nan a bringa ariba sierto momento komo úniko i e últimonan pa stòp ku esklavitud, e negoshi di katibu riba Boneiru. Nos lo sigui eduká nos hendenan, nos lo sigui traha e kosnan di interes, pasobra ta nos responsabilidat pa den un crash course nos ta bon na altura di un kantidat di kos, si no e polítiko ta keda basha saku den nos wowo. Danki, nos ban kabele ku nos amigu, nos ban wak ku ken nos a kabele. Ah, sí. Danki Desrael. Danki Desrael. Tabata un placer. Nos kaba ku set right. Pintor ku ta pinta, pinta mi pais. Pa mi por konosé i siña apresié. Pintor ku tur bo forsa, pint'é tur na kolor, pa mundu por mir'é i sa di su balor. Pintor. Sí, nos ta rekordá bo, mañana nos ta ku Sharella Rieder di I Am Made in Curaçao, un plataforma internashonal ku ta promové nos artistanan lokal i benta di produktonan fo'i Kòrsou pa mundu henter. Plataforma ku si pòs ta promove di hòrta fo'i nan, nan yama Made in Curaçao, sino Curaçao Made, ku ta nan derecho, pero kon tal tabata bai haña e splikashon di esun outéntiko Sharella Rieder. Nos tin djaweps René Rosalia di Kousa Promé, ku ta duna su vishon, mishon i tambe nan punto di bista riba kultura i tambe su konekshon ku turismo. Nos bai tin djabièrnè Jacinta Constancia huntu ku Roald Helm. Roald Helm tabata ta un wethouder na Purmerend. Nos ta tin e kaba den programa, hopi interesante. I naturalmente djasabra Wirnus Pikeur ku ta un persona spesialisá den bestuurskunde ku lo kombersá ku nos riba su bista. Danki un bia mas, Israel. Ashley, te un otro bia. Danki pa sintonisa nos. Kompartié ku boso amigunan.